l'application est créée, vous voulez peut-être gérer vos users sur votre site internet, avoir un système de connexion, inscription, déconnexion, comme le font tous les sites. Pour cela, je vous propose d'installer le bundle FOSS-User. FOSS pour Friend of Symfony User Bundle. Pour cela, tout d'abord, nous allons aller dans notre fichier de config et activer les traductions. Pour cela, il faut décommenter cette ligne en enlevant le hashtag. Nous devons faire ça parce que FOSS-User Bundle utilise des balises de traduction au lieu de mettre les textes en dur, pour que leur bundle soit compatible avec toutes les langues, bien sûr. Ensuite, retournez dans votre terminal et installer le bundle en faisant un composer require Friend of Symfony User Bundle. Vous trouvez le lien de ces commandes dans la description de la vidéo. Voilà, le bundle est installé. Maintenant, il faut l'activer en allant dans app config app kernel. Ici. Vous devez rajouter la ligne new FOSS-User Bundle, FOSS-User Bundle. Nous devons ensuite créer l'entité de notre classe user. Donc on va créer un nouveau dossier dans notre app bundle, un dossier entity. On va mettre notre entité qui s'appelle user. Le texte qui est dans la description. On est bien dans app bundle entity. On utilise le FOSS-User Bundle. On étend la classe de FOSS-User Bundle. Notre table, on va l'appeler YouTube FOSS-User par exemple. Et on ne renseigne que l'ID pour l'instant. On va mettre à jour notre base de données en faisant php bin/console print2.schema update m-sql pour voir ce qu'il va faire s'il n'y a pas d'erreur. Il y a une erreur. Donc là, on a un problème de configuration. Pour configurer FOSS-User Bundle, je vous invite à aller dans config.html, fichier de config, et rajouter les lignes qui sont dans cette description. Donc, on déclare FOSS-User Bundle, on lui dit qu'on utilise l'ORM, le firewall main. On va déclarer tout à l'heure dans le security.html. Notre classe c'est app bundle entity user et l'email. L'email qui va être récupéré dans les paramètres tout à l'heure. Maintenant on va se rendre dans le security.html. Et une dernière fois, on va copier-coller ce qui est dans le doc. Faites attention si vous avez déjà quelque chose dans votre security.html. On lui dit qu'on utilise bcrypt pour les mots de passe, pour encoder les mots de passe. Il faut déclarer après le rôle hiérarchie, c'est-à-dire qu'un rôle admin a tous les rôles du user et un rôle super admin a tous les rôles de l'admin, donc du user aussi. Le provider, là on va changer quelque chose. On ne va pas lui dire qu'il peut se connecter avec seulement son username, mais on va dire qu'il pourra se connecter avec son username ou son mail en même temps. Pour cela, vous avez juste à ajouter underscore email pour mettre username email. Notre firewall, la config de FOSS-User Bundle. Le logout à true et les routes de FOSS-User Bundle qui sont acceptées par tout le monde et le sessionmin qui est utile que pour l'administrateur qu'on peut enlever parce qu'on n'en a pas besoin pour l'instant.
Nous pouvons maintenant mettre à jour notre base de données. On a encore le faux user from email address qui est à nul. On va aller voir ça. Et il récupère le paramètre mailer user. On est dans les paramètres, mailer user, il est bien à nul. On essaye. Je n'ai pas mis la bonne commande. Voilà, là il nous dit qu'il a bien créé la table faux user avec son ID, son username canonical, email canonical, etc., etc. On va donc lui dire OK, pour nous c'est bon. Donc on va remplacer le .psql par un force. Nous pouvons maintenant voir dans notre base de données que notre table a bien été créée avec tous les champs. Pour créer notre premier utilisateur, on va faire un php bin/console .user.create. On va mettre un username et un email. Et un password. Notre user a bien été créé. Et on va le passer en administrateur en faisant un faux user .promote. Là, on va mettre le username. Le rôle, on va mettre en rôle super admin. Une dernière chose qui nous reste à faire pour terminer complètement l'installation, c'est que nous devons aller dans le routing.html pour ajouter les routes de faux user bundle. Pour cela, on va importer les routes qui sont présents dans faux user bundle, ressources config routing all.xml. On sauvegarde. Et ensuite, si on affiche toutes les routes en faisant un php bin console debug.router, on peut voir toutes les routes de faux user bundle qui ont été ajoutées. Nous avons donc login, login check, logout, le profile, le register, le reset password, etc.